សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងចូលលំហាត់ទី10យើងនៅតែបន្តសរសេរចំនួនកំ plex ជាតម្រង់ត្រីកោណមាត្រដដែលប៉ុន្តែនៅវីដេអូភាគនេះគឺខ្ញុំលើកលំហាត់2ដែលផ្លែកពីលំហាត់ទី7 8និងទី9យើងមើលលំហាត់2ដែលខ្ញុំលើកមកបង្ហាញនេះគឺខ្ញុំឲ្យសរសេរ baz ស្មើជាមួយនឹង1បូកជាមួយនឹង cos pi លើ3បូកជាមួយនឹង e sin pi លើ3នឹងលំហាត់ខគឺសរសេរ z ស្មើនឹង1ដល់ cos pi លើ8បូកជាមួយនឹង e sin pi លើ8ជាតម្រង់ត្រីកោណមាត្រដូចគ្នាបាទជាតម្រង់ត្រីកោណមាត្រដូចគ្នាយើងមើលលំហាត់របស់យើងនេះឃើញថាតួមិនជាប់ e មានរហូតដល់ទៅ2តួតែតួជាប់ e មានតែមួយតួទេអញ្ចឹងការលំហាត់ទី7 8និងទី9តួមិនជាប់ e ក៏មានមួយតួតួជាប់ e ក៏មានមួយតួអញ្ចឹងតែបាទវាមានរហូតដល់2តួអញ្ចឹងតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទចង់ដឹងថាគេធ្វើបានដោយរបៀបណាសូមតាមដានជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងមើលដំណោះស្រាយយើងនៅតែមិនភ្លេចទេតម្រង់ត្រីកោណមាត្រដែលយើងត្រូវសរសេរគឺ z ស្មើជាមួយនឹងបាទ r កតាឲ្យ cos theta បូកជាមួយនឹង e sin theta ដែល r នេះហៅថា module ហើយ theta នេះហៅថាអគុយម៉ង់បាទហៅថាអគុយម៉ង់ឥឡូវយើងមើលលំហាត់ករបស់យើងលំហាត់ករបស់យើងនេះបើយើងក្លែកមើលមកផ្លែតួមិនជាប់ e មានរហូតដល់ទៅ2តួបើមានរហូតដល់ទៅ2តួគឺ1បូកជាមួយនឹង cos pi លើ3បាទបូកជាមួយនឹង cos pi លើ3 cos pi លើ3នេះយើងអាចគណនាតម្លៃប្រកាសវាបានគឺ1លើ2បាទ1លើ2ហើយបាទ sin pi លើ3នេះគឺឬ3លើ2អាគឺឬ3លើ2បើសិនណាជាយើងចំនួនតម្លៃប្រកាសរបស់ cos pi លើ3និង sin pi លើ3បើយើងបានតម្លៃមួយដែលយើងនៅតែប្របាកសរសេរទៅជាតម្រង់ត្រីកោណមាត្រដដែលអញ្ចឹងគឺគេធ្វើរបៀបនេះចំពោះលំហាត់បែបនេះជាងមើលគឺយើងមាន1បូក cos បាទ1បូក cos pi លើ3ហើយនឹង sin pi លើ3យើងនៅចាំថាតាមរូបមន្តបាទ1បូក cos alpha គឺវាស្មើជាមួយនឹង2 cos carré alpha លើ2បាទ2 cos carré alpha លើ2ហើយតាមរូបមន្តកន្លះមុំគឺសិនីអាល់ហ្វានេះគឺស្មើជាមួយនឹង2សិនីអាល់ហ្វាលើ2 cos អាល់ហ្វាលើ2បាទ cos អាល់ហ្វាលើ2អញ្ចឹងបាទសិនជាខ្ញុំសាកល្បងចំនួនតាមរូបមន្តទាំង2នេះគឺមានន័យថា1បូក cos pi លើ3នេះគឺចំនួនដោយរូបមន្ត1បូក cos អាល់ហ្វាហើយសិនី pi លើ3គឺយើងចាត់ទុកថា sin អាល់ហ្វាយើងចំនួនមកគឺយើងបានបាទយើងបាន z របស់យើងទៅជាបាទទៅជាយើងយក alpha ស្មើនឹង pi លើ3អញ្ចឹងវាទៅជា2បាទ1បូក cos pi លើ3នេះទៅជា2 cos carré បាទ pi លើ3ហើយចែកនឹង2មានន័យថា alpha លើ2 alpha យើង pi លើ3 pi លើ3ចែកនឹង2ហើយបូកជាមួយនឹងបាទ e sin pi លើ3យើងយក alpha ស្មើនឹង pi លើ3ចំនួនក្នុងនេះមកគឺបាន sin pi លើ3នេះទៅជា2សិននេះ pi លើ3ចែកនឹង2 cos pi លើ3ចែកនឹង2បាទ cos pi លើ3ចែកនឹង2បញ្ជាក់ម្ដងទៀតទីតាំង1បូកជាមួយនឹង cos pi លើ3នេះយើងចាត់ទុក pi លើ3ដោយ alpha អញ្ចឹងចំនួនតាមរូបមន្តនេះមកគឺយើងសរសេរបានប៉ុណ្ណេះហើយទីតាំង sin pi លើ6នេះយើងចាត់ទុក pi លើ6ដោយ alphaជាចំនួនក្នុងរូបមន្ត sin alpha នេះមកគឺយើងបានប៉ណ្ណេះបានប៉ណ្ណេះមកដល់ត្រឹមនេះយើងគណនាមុំនេះបន្តិចមក pi លើ3ហើយចែកនឹង2នេះទៅជា pi លើ6អញ្ចឹងគឺយើងបាន z ស្មើនឹង2 cos carré pi លើ6បូកជាមួយនឹង e បាទគុណឲ្យ2 sin pi លើ6 cos pi លើ6ដែរ cos pi លើ6ដែរឃើញថាមកដល់ត្រឹមនេះគឺនៅសល់តែ2តួទេអញ្ចឹងនៅសល់តែ2តួអញ្ចឹងយើងធ្វើមកឆ្នៃឲ្យបានបាទតួមិនជាប់ e គឺជា cos ហើយតួជាប់ e គឺជា sin អញ្ចឹងឥឡូវយើងពិនិត្យបន្តិចឃើញថាបាទឃើញថាតួមិនជាប់ e ឃើញថាតួមិនជាប់ e ក៏មានមេគុណ2ហើយតួជាប់ e ក៏មានមេគុណ2និងបន្ថែមទៀតគឺតួមិនជាប់ e នេះគឺមាន cos pi លើ6ហើយតួជាប់ e ក៏មាន cos pi លើ6បាទមានន័យថាទាំងពីរតួមាន2 cos pi លើ6ដូចគ្នាអញ្ចឹងគឺយើងដាក់បាទ2 cos pi លើ6ជាកតាបាទតួនេះគឺ2 cos carré pi លើ6មានន័យថា
vì smile nâng pi cos pi lên bằng mũi còn cos pi lên bằng mũi dừng đặt pi cos pi lên bằng mũi chia cả ta hai vì nó sao cos pi lên bằng mũi cos pi lên bằng mũi hai tu này cứ dừng đặt pi cos pi lên bằng mũi chia cả ta tới vì nó sao ý sinh đi pi lên bằng mũi và nó sao ý sinh đi pi lên bằng mũi khơi tha càng khnóng cả ta càng khnóng cứ tu mình chụp ý cứ cos pi lên bằng mũi hai tu chụp ý cứ sinh đi pi lên bằng mũi sinh nhà viết bầu càng pi tiền và sinh nhà viết bầu càng pi tiền chẳng vì tầm rung tăng đa này tầm rung tây cao miệt hời nơi sao ta kháng mục và kháng mục này cứ bảo sân na vì chia chấm nuôn với chấm miến chẳng vì chia một điểm và vì chia một điểm hãy lấy dương mơ tha ta với chấm miến này ọt chấm mơ cos pi lên bằng mũi này cứ dương ai kể là nơi tầm lai việc bán cos pi lên bằng mũi cứ rưỡi bay lên pi và rưỡi bay lên pi chẳng cứ buồn bàn phần này mà buồn bàn phần này của cos pi lên bằng mũi mà rưỡi bay lên pi vẫn thưa ca sầm ruột pi này chào mắt cứ buồn ai cho xe bằng to thè smile cho mũi nâng đi sầm ruột pi tất nó sao thì tì pi này bấy hai khẳng khăn nóng dương rửa xa đọt đài là bạn chẳng khởi thà rì tì pi này bấy cứ vật cho mình hai khẳng khăn nóng cứ tua mình chọp y cấu tua chọp y xín xì nhà bầu tầng phí chẳng vì chia tùm rung sang đa này tùm rung thầy cao miệt hời chẳng cũng chẳng lại trăng nâng tầm ở đó và đồ chân này tùm rung thầy cao miệt này chùm nuôn cầm lệch co rồi bao dương nâng cứ dẹt smile nâng rì tì pi này bấy gà ta câu sài lê bà mũi bầu ý sẽ ni pay lê bà mũi và bầu ý sẽ ni pay lê bà mũi và cầm ta bồn bồn nâng tàm toàn tình ọc ní hãy lâu dừng mơ lùm hạt kho mùi tiền lùm hạt kho ní cứ dẹt smile nâng mũi đó cho mùi nâng câu sài lê bà mũi bầu cho mùi nâng ý sẽ ni pay lê bà mũi khơi thà miên bay tua đôi khní và miền bay tua đôi khi hãy tua mình chọp y ní cứ miền pi tua hãy tua chọp y miền tài mà tua thì chẳng cứ khơi tha tua mình chọp y mùi đỏ câu spy lơ bạm bầy mà riêng viết sở điên tình nâng mùi đỏ câu alpha lâu cứ dân xa là bọn prai rụp môn nâng mới ta tàu rụi dạy ọt dân đăng tha tam rụp môn mùi đỏ cho mùi nâng câu alpha cứ smile nâng pi sẽ ní cả rê alpha lơ pi và pi sẽ ní cả rê alpha lơ pi hay và sin pi lơ bằng bay này cứ riêng sin alpha chẳng cứ tam rụp môn sin alpha cứ smile cho mùi nâng pi sẽ ní alpha lơ pi cos alpha lơ pi và cos alpha lơ pi lâu dân xa là bon pra rụp môn tiền pi ní tao chùm nuốt tầm lai môi đó cos pi lơ bằng bay và nâng sẽ ní pi lơ bằng bay đào dân dọc alpha smile pi lơ bằng bay máu cứ dân ảnh vọt rụp môn tiền pi ní ba nè bạn chẳng dân chùm nua mất cứ dân bàn mùi đọc cos pi lơ bạm bấy bầu chùm mùi nâng y sin pi lơ bạm bấy ní tàu chìa thì tăng mùi đọc cos pi lơ bạm bấy dân chùm nua đòi pi sinh ní cà rê alpha lơ pi cứ alpha pi lơ bạm bấy vì tàu chìa pi lơ bạm bấy hãy chạy nâng pi lơ bạm bấy chạy nâng pi và bầu chùm mùi nâng sinh ní pi lơ bạm bấy dân chặt tục pi lơ bạm bấy đôi alpha và cứ bọn ai cho xét ở chìa pi sinh ni pi lơ bạm bay chạy nâng pi còn ai cos pi lơ bạm bay chạy nâng pi và pi lơ bạm bay chạy nâng pi diễn với ca kẻ đơn niêm mông bằng tịch máu cứ bọn bàn tù ní cứ pi sinh ni cả rê pi lơ bạm bay chạy nâng pi vì tao chìa pi lơ đọc bằng mùi hay càng cáo dân bàn ý con nâng pi sinh ni pi lơ đọc bằng mùi cos pi lơ đọc bằng mùi đôi khỉa pi lơ đọc bằng mùi đôi khỉa mà đào trâm ní khơi thà miên tập pi tua thì miên tập pi tua chẳng kịp ôn prang chân này chẳng mấy ao tua mình chọp y ní cứ câu ai tua chọp y cứ xin ai lâu dừng mơ sẵn dừng mơ mùi đậm nạ sẵn cứ khơi thà tua thì mũi cứ miên pi xin thay lơ đập vào mùi ai tua thì pi ní có miên pi xin đi thay lơ đập vào mùi đài ai lâu dừng chạp đi chia cái ta sẵn dừng chạp pi xin đi thay lơ đập vào mùi chia cái ta máu tua ní cứ nào sao là xin đi thay lơ đập vào mùi ủa vì pi sinh ni cà rê pi lơ đập vào mũi những chạp pi sinh ni pi lơ đập vào mũi trên cái té về nơi sao sinh ni pi lơ đập vào mũi tiền hãy tua cho pi này cứ những chạp pi sinh pi lơ đập vào mũi này chia cái té hết chẳng vì nơi sao ta ý con ơi cos pi lơ đập vào mũi và con ơi cos pi lơ đập vào mũi dương mơ cái té mũi này cứ khơi thè tua mình cho pi chia sinh hay tua cho pi chia câu mình và ta sẽ nhà biết cứ bầu tăng pi hài và sẽ nhà biết cứ bầu tăng pi hài chẳng cứ vì mình toàn châu tầm rung tăng đa này tầm rung thì cao miệt tê
bà mình toàn cho tầm rung stăng đa này tầm rung tế cao miệt tế bốn thảo ca bà thảo ca bắt đầu ví ở tàu chi mình này thà bắt đầu xin ní ở tàu chi cấu bắt đầu cấu ní ở tàu chi xin chứng đăng thà dùng miền rụp bộ môn mối đồng bày bắt đầu xin tàu cấu cấu tàu xin cư xin ní cao sập đọ cho mùi nâng alpha đi cao xin ní pi lờ pi đọ cho mùi nâng alpha dựng đăng thà sma nâng cos alpha hay cos pi lờ pi đọ cho mùi nâng alpha với cư sma cho mùi nâng sin alpha và sma cho mùi nâng sin alpha bàn chẳng cư bởi dưỡng chặt tục pi lờ đọc bộ mùi ní chỉ alpha cứ miền này thà dần này pi lờ đọc bộ mùi ní cứ sin alpha chứ dừng ai cho xe tao chia cos pi lờ pi đọc alpha pi lờ pi đọc alpha đôi khi nhận đá cứ cos pi lờ đọc bộ mùi ní dừng chặt tục vì chỉ cos alpha chứ dừng ai cho xe tao chia sin pi lờ pi đọc cho mùi nâng alpha chứ bàn chẳng cứ bọn chúng nuôi tam rụp bộ mùi nâng máu cứ bọn bàn bọn bàn z smile cho mùi nâng pi sin pi lờ đọc bộ mùi hay cả ta ơi ti tăng dần này pi lờ đọc bằng môi nít cứ dương ai cho xe tao chi bà cos pi lờ pi đọ cho môi nâng pi lờ đọc bằng môi mình này thà cos pi lờ pi đọ alpha thì alpha mà pi lờ đọc bằng môi chẳng vì tao chi dần này pi lờ đọc bằng môi bình đội đàm thì mà đội đàm thì hay ti tăng rồi bà cos pi lờ đọc bằng môi nít cứ dương ai cho xe tao chi dần này pi lờ pi đọ cho môi nâng pi lờ đọc bằng môi chẳng cứ dần này pi lờ pi đó cho mùi nên pi lợi đọc bằng mùi cứ tao chỉ cos pi lợi đọc bằng mùi đôi đàm thì và đôi đàm thì chẳng cứ về đại dương chúng nuôi tam rụp bằng môn nâng máu khởi thà cái ta hàng khăn nông đấy à ta hàng khăn nông đấy cứ tua mình chọp ý chỉ cấu hay tua chọp ý cứ chỉ xin hay xin nhà biết cứ bầu càng phi tại mặt đòn chẳng vì châu tùm rung stăng đá này tùm rung tây cao miệt mà tùm rung stăng đá này tùm rung tây cao miệt bàn tay mông đấy cứ bà dương tụng chẳng đôi chia mình là o và màn thế bốn phương ca kẻ lần này khẳng nông nằm tịch máu nó cứ bốn bàn bà này cứ phai lờ bí đọ phai lờ đọc bằng mối bốn nằm rau phía bái nhá phía bái ruộng đọc bằng mối chẳng đấy dương côn nâng bằng bấy đọ mối nó sau là bằng bì chẳng bàn bằng bì phái lờ đọc bằng mối thực nhiệt đáy khẳng đấy cứ bằng bì phái lờ đọc bằng mối dương mơ cứ ở vậy đà dương thầu bị cha đàn á cứ khẳng kèo mê côn khẳng kèo đi ta chia chùm nuôn với chùm miên rư ọt và sân na chia mê con kháng krao ní mình toàn chia chùm nuôn với chùm miên chẳng dương ọt toàn chlai thà vì chia tùm rung tay cao mê tê của kháng krao vì chia một đíl đại khát đào tài chia chùm nuôn với chùm miên à lâu dương mơ làm tích đôi xa tài và đôi xa tài xin ní phay lợi đọc bằng môi ní cứ bởi dương phơ ca kể ní ai đang chùm này bê riêng du bằng tích và ai đang chùm này bê riêng du bằng tích ta lâu cứ dương mình chạm phải kể ní ở thế chừng khoan thì mơ thè ta xin đi pi lơ đập mùi nắng vi thông chừng sau rư cả ọt dương đăng thè pi ní cứ mà rồi pi chạy nắng đập mùi cứ bạn đập chiêng thì bạn đập chiêng thì chẳng bảo bạn đập chiêng cứ vì nấu cả trăng thì mùi mà đập được kề chiêng nấu cả trăng thì mùi nấu cả trăng thì mùi cứ xin đi vị chấm miền xin đi vị chấm miền miền này thè xin đi pi lơ đập mùi ní cứ vị chấm miền bảo man có bảo man tới dương ạt đăng đấy bàn tay đăng thà phía vị trí miền trong bộ vị trí miền côn đường pi này cứ vị trí miền miền này thà một đồng thà một này cứ chia chấm nuôn vị trí miền và chia chấm nuôn vị trí miền vi chia một đi lại vi chia một đi lại trắng bàn dương khai thà mà đòn màu được chứ nhé tìm rung thì cao miền này giật nắng mà smile cho mùi đường pi xin này pay lợi đập mối cái ta có làm pi pay lợi đập làm mối bộ ý xin này làm pi phái lợi đọc làm mùi và dừng chơi trăng nâng thêm mặt đó và sẽ không tha bốn phố nâng dựa bàn thành ọc nế chúng phù lùm hạt thằng pi nế anh lâu đồng bây ở căn tại chấm ác chấm ôi lùm hạt pi thuộc ảnh ở vốt cứ lùm hạt cố được bao dương nít sở điên tình nâng lùm hạt cò hay lùm hạt mùi tiết cứ khó lùm hạt khó nít sở điên tình nâng lùm hạt cò chẳng sẽ không tha bốn phố nâng chia dĩa mơ ca đọc sài cùng rù được bọc nhóm rùi ảnh ở vốt lùm hạt nít thằng ọc nế xong mình chép đáp ôn mình thay mình tích tiết trong phương trình nguồn complex đà miên bay tố hai tố mình chọc y miên rồi hốt đào tập bi tố bạp ní khi bà ôn thở chân này dùng mách ở châu mùi bầu cấu rư cả mùi đạo cầu mà bà mùi bầu cấu cứ bốn phơ đôi lùng hạt có hay bà mùi đạo cấu bốn phơ đôi lùng hạt khó và sân nà chia lùng hạt kê mình ôi mùi bầu cấu rư cả mùi đạo cấu sài tế chẳng cứ bốn thở chân này bà chẳng đăng thay cái chân này dùng mách dùng mơ lùng hạt
cầm rù tì đập mùi chẳng đăng thà lùm hạt chẳng phì ní kì ai giờ xê tao chia tầm rung tay cao miết bàn đòi được điệp đá complex tam đàn ở video phía tì đập mùi ở con trán chẳng phùa ca tam đàn tù xin video được bọc nhóm chụp khí ní video phía tì đập mùi.